pakhatnak ah Lucas Lian a halmi kha tawinak in Donald Trump nih Venezuela tamara pa Trump bantuk khan a tlaih bantuk khan te Hakha bawi pawl hi ziah na kan tlaih piak ko hna lo tlaih khawh an si lo maw timi te kha Hakha bawi pawl kha CDF Hakha nih nan tlai kho hna lo maw timi te kha pakhatnak biahalnak si. Cun a pahnihnak ah ma hri lai ma hri lai biahalnak kha ziah puke ben an ruah khat ruah ka te a Falam cun an va tuk duh Hakha pi da nan nam le lo ko atu i CC ralkap na khan timi te kha biahalnak kha si ma pahnih te kha siama te kha vun ka leh piak ta hna lo te hika mipi lei biahalnak si caah khan mah ti khan keimah hal duhmi te kha ka vun sak than te lai ka lawm. Siseh, biahalnak hmasa kha tu chim bang khan te vuanci choh te hna cun atu cu duhṭai hmu cu um ti lo biuha hmu te hna te cun ve vuanci te hna a dangdang top lei kam deuh hi zeitin ti kha a biapi cu si ka hin NA kan president U Siang zong nih hin kan request lengmang ton ko. Nate khan in an i thup nawk ngai ve. Cucun in an i humhimnak zong kha biapi ngai khan an van chiah ve tikah khan a har ngai i tuan ah khan cun kan rak i ti kho lo. Tawinak cim cun a ruang cu a hriam le nam zong kha kan ngei lo. A biapi kan rak hman khawh kha cu sniper a si natein kan theih ciomi kha si ko. Ral zong nih an kan theih ko i ti sniper zong cu khi lamhlapi meter thongthong leng a kap kho khi cu mah kha a ke saupi cawn haumi si kan theihmi si ti a ti khawh lo ti khan Hakha khua chungah kha bantuk i meter 700 riat hrawnghrang i van kah tikah khan artillery le hriamnam kha kan duh ning khan a tlam a rak tling deuh lo kha ca khan tuan ah kan ti kho lo. Cun annih pawl kha van tlaih ti awk ah khan le nan theih bantuk a va tlaih taktak kha cu a har ngai. Cun in a va luh hnawh i ve ah Vietnam pawl bia cun taisawm tlaih in te taisawm tlaih in va ṭhuat ding pawl ah khan ke atu ka chim bang an i thup nawk ve. Cun in ve i an humhimnak an lakmi zong kha a va ṭhat ve tikah i a thli thup te va luh i va thah i va chuah hei ti bantuk maw tlaih ti bantuk kha a har ngai. Inn ah lungyin i luh lawlaw hau phun kha si. Kha bantuk ah khan cun mizapi zong kha pawngkam ah khan a herh loin harnak tampi tuar kho kha an si ṭhan hoi ti bantuk khan aa lok peng i ti atu tu cu nan theih ciomi kha si ko. FPV kha kan ngeih cang i hi NA team nih hin an kan zalh piak i kan hman cuahmah mi kha um i a mission taktak ah khan kan hman kha a tam rih lo. Kan cawn le kan thiam kha cu a sau cang na te khan atu kha voi thum voi thum kan van hman i te kha ka khan a thazaang dernak a ṭhawnnak le kanmah i chambau le vei vialte kan ṭhatnak zong kha kan zoh i atu hi ve kha bantuk special mission kha tuah ding kanmah zong kan i timhmi si ti kha ke van leh ka duhmi si i kha pawl veite effective tak kan ti special mission tuah ding hi a fawi te lo. Nan theih bantuk atu kan nih Hakha he kan tuah ngai ngai tam ngai te kan tuah i atu paudo thlennak chungah siseh tuan vialte siseh ti khualipi chungah kanmah tluk i a cawlcang kho bu hi ka thei bal bak lo. Miu an ting lolo cu phun dang deuh mu. Atu bantuk miu ting lolo ṭung lo i miu kha a control a influence a sumu kho ngai mi hi kanmah lawng kan si. Tu khin Hakha khi kanmah hmanh hin tam deuh kan sumu kawl holh cun te khi kan kan control kan chilh khuh khawh deuh. Mah cucu si hi tluk i kan cawl khawh khi a tak ahcun atu bantuk i Manduro te hna an tuah dan le ve pawl cu nan theih ko cu. US Special Force a kum kum in harnak he cun hriamnam tling vialte he vawleicung e ralkap ṭhawng bik dirhmun in an tuahmi pawl a si. Mah cucu kan nih nih va tuah ve ding kha a fawi te lo. Nihin tiang kan tuahmi hmanh hi a tam ngai e i ṭha tein kan airborne operation hi cauk zong kan ṭial te lai ti tiang ka ti. Mirang holh bak kan ṭial te lai ka ti. Cu tluk cun record tam ngai te cu kan set na te na tu i chimmi te hi kai usiang zong nih kan request ton mi top leikam ti bantuk ka ti mi kha tuan ahcun kan rak ti kho deuh lo i kan experience le kan hriamnam equipment pawl nih khan a pe deuh lo. Tu tu cu kan van i zum ngai ko tuah khawh ding kha ti tu kha ve ah ka van leh ta mi si seh law. Cun a pahnihnak kho siang zei dah si cu ka leh ka holh pa in ka van philh ca. Oh, Falam Falam lei tunai Oh, chim bantuk kha zei ruang dah Hakha pi nam lo in Falam lei nan van nam ti te kha si. Siseh, aa kan lak ciami kanmah dothlennak lei kut chung a um ciami i ral a lut dingmi kham kha pakhatnak kan van chiat tai. Hakha hi lak ding a si ah khan cun sol lo bak dingin kan ti a hau ruang cu mipi an um rih caah mipi vialte ral an zam i har tuk an um dingmi kha ruahchih a hau i kan ti laklawh ahcun tlolh lo bak in kan tuah a hau ti kan ruah caah khan khika lei Falam lei tu khi cu mipi zong an zam cang ting ciami zong si fawn ralhrang luh ṭhan ding kha cu a si kho lo tiah khika lei tu kha kan va papek ta nak si i Hakha tu cu tu bantukin a institution khi te ve a mechanism ti bantuk pawl ral khualipi laknak kan tuk khawhnak ding ca a herhmi pawl zong kha kan van i ceih dih cang. Tu bantukin a biapi kan herhmi kha cu tangka a si. Khakha ramdang nih tam tampi nan van thawh cu a hau rih. Kan tuah vai vek ahcun sol lo tlolh lo ding kan tuah lawlaw a hau. I a ruang cu Hakha cu mi mizapi a tampi tikah khan kha vialte ral an van hrial ahcun i caan sau tuk an hrial ah khan cun a har ngai ding kan si ve caah maw mah pawl te kha strategy strategically in te khua kan ruah tikah khan kan ral kong kanmah kong mizapi kong kha pawl tuak a hau i cu vialte chung kan tuak tikah i sol lo ding kan tuah vai ve ka rian rang deuh zong in thazaang tum tlang deuh kan nam khawh nak hnga kan tai khawh nak hnga ti phun kan ruahmi caan chungah khan atu hi a van um rih i si ti tu kha a tawinak in si ta rih seh te. Siseh siseh kan i lawm tuk si bialinak ṭha tuk si. Siseh keimah kan president kha si vun hna ka duhmi cu kum nga chung CDF kha thawk ka nawn rian ṭuan ṭi kan si zei kan ti lai. Tu hi kum nga hi kan nih ani le hi cu kum nga hi cun kan time hi limitation nei mi kan si. Pakhat te tuzan a vun hal kan duh ngaimi cu hi raldohnak hi tunai na vun chimmi ah khan US na phak hlan i Kawlram dirhmun le na va phak hnu i thlam va lawhmi dirhmun te khan na vun chim ko i tu bantukin kum nga tiang kan vun kal ti khan a har a har le a foi hi cu nangmah zong le na theih keimah zong le ka theih mi kha si. A hlei cun ram chung ummi nangmah ca hrimhrim ah cun hi vialte ralkap pawl eidin tuaktan a dam lomi a zaw tu le bang ca Aizawl ah tam ngai he nai hrawng cu kan i thlop ti bantuk sin lungre kha thei ngai lai ti kha vun tuak khawh a si. Hi bantuk lio hin zei nih dah thazang hi an pek bikmi hi minung sinak in ca na rak relmi tahchunhnak ah ralbawi maw tuanbia na relmi maw asilole na zumhnak lei maw silole zei bantuk te khin dah thazang hi thazang an pe biktu na life ah te na nunnak hin zeidah role model kan ti lai ma minung lei silole zumhnak lei deuh maw silole zei ti te hin dah thazang na lak tawn zei nih dah thazang pek bik na zei hi dah nihin an hin tiang kar hlan tarmi si timi te he van thei ka duh ngai keimah pumpak ka lawm. Siseu siang ka lawm mah kha biahalnak ṭha biapi ngai si. Bia ka chim tawn hin tam deuh hi khi ca ka relmi le thil dang ka hmuh tonmi khi ka chim tuk tawn lem lo. A ruang cu ca rel kho cio a si ko i ka hei ti. Keimah pumpak i ka dirhmun deuh le ka hmuh ning tete khi ka hei chim tawn deuh i mah cu na tu i na van ka halmi te zong ah khan mah cu ṭhiamṭhiam cu a si a si rel khawh tawk cu ca cu rel cio a si i aa hlathlai cio si i mah vialte chung zongah khi tuanbia roling tete tampi kan hmu ko na tiang kei cun hin tiang i thazaang a ka pe biktu cu ve kan ralkap nunnak a pemi hna ram le miphun caah nunnak a pemi hna ka mithmai ka bak ah maw i an pumte hna choi dih i an kutke te hna zong a choi dih i an thisen a luangmi mah hihi nihin tiang a ka dirtertu le hmailei zong a ka nawrtertu ding cu a si ko. Atu hi kan ralkap hawi pawl si zong mizapi si zong a ti kan kut cungah hin thisen phuba kan liang cungah hin thisen phuba hlam ding khinh kan si cang i kan ralkap hawi siseh kan mipi zong an si ah nunnak a liammi tampi an um a lak in vawlei kan tlakter lo ding kha a biapi tuk ti khi an thisen an nunnak kha te kan ram miphun luatnak hnga ding caah thlaici ṭha bantukin vawlei ah a tla cang a kheu lai i titoih A vun vei ta se ṭha ṭhan ko. Se tu zing hi Ramlak bak in a kan zuang i tu hi kan president hi a bia a lai vun tlau ta i si lai Henry. Mipi kha kan hngak ta rih law ṭhan ṭhan colh ko la. Ramlak ah num lio sim kan theithiam mu tiah kan in nawl. Kan join ṭhan colh ko kan join ṭhan colh ko. Siseh siseh siaram kan pe piak ko tha diam kan i lawm. Oh eh siseh ka video hman ro lo ka ti. Se tha cang tha Oh cang. siseh tun na kha. Um se uh vei ram le miphun ca kan hmaika bak in nunnak a pemi an pum a pemi hna i an sining hi kei cu thazaang a ka petu bik nihin tiang zong ṭhawng tein a ka dirter khotu le hmailei zong ah ṭhawng ngai tein hmai nawr ding i tha a ka petu cu an si ko ti kha usiang kai ka leh duhmi si. Khi ngaih nuam phun i ti cu lio ah cutin an rak si ani cutin a si ti miphun dang kong le midang kong vei pawl khan khi thazaang pek zong kan tim lem hna lo aho nan si paoh ah ti cun keimah zong kha kha bantuk nak cun khi kan mithmai ka tang te bak e ram le kei cu ka thazaang bik le khawh tawk si ko seh ti siang ka lam. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm siaram kan i lawm tuk. Siseh siseh Pu Henry siseh nang Siseh la tu kha pakhat pa how to say an hal tu kha chikat ten la min mun zo ta le. Mr. Tluang timi kha Mr. Mr. Tluang Malsawm timi an halmi kha Cabuai cung i biaruah cu si kho ti lo ee an kan hlen lengmang ko lai Kawl ralhrang pawl zia hi timi kha an hal an halmi kha si. Falam pa kha Kalaymyo ah vok fa cawn ti vok ci kha ṭha ngai rua. Zan ah khan zun dang nge a vok fate khan thlah piak oi fa ten rawn piak ti. Falam va phanh ti khan khoi na vok cawk mi cu tian zoh piak cu uico fate rak um te bawm chung ah khan. Kan thlen bak si te va kal le ya mu cu malai upa pi vok kan cawk mi hna cu uico fate cun kan rawn piak ati a kan i palh sual i sang hama an tiang hmuh hman bak cun vok cun rawn piak ti. Makhana vok si ko cang te va phor e Falam a va phanh khan uico fate a cang lengmang ti si an thlen piak ṭhan lengmang tikah khan cu Kalaymyo kum lio ah vok fate si Falam ka thleng lai cu ui fate ah a cang ṭheo hi ti a zai lengmang ti si. Cucaah cun tu an halmi pa kha mah he khan aa lo ngaimi bia kha an hal le cun nangmah na chimmi zong khan mah ral hi cu a dong ko lai e. A dongh tikah cabuai cung ma dongh lai, hriam tlai in dah a dongh lai timi kha nangmah zong nih khan na vun chim. Cun social analyze an tuahmi ca zong kha na rak rel ko lai. Nang kha meithal na ngei kei kha ka ngeih lo ahcun law kong ka ceih ding zong logistic kong zong ceih ding lo timi kha research an tuahmi kha na rak rel ṭheo lai. Cun meithal kan i ken cio cio ahcun law kong siseh justice kong siseh kha cu kan ceih bak lai ti kha si tikah khan cuti siah kha minung hi vialte kan thi cang e kanmah Laimi seh Kachin Kaya Yakhain anmah Kawlrawn minung minung kan thi tuk cang si kho bak ti lo ti cu mino kan dih cang lai. Hiti kan i thah lengmang ah hin cun Kawlram mino hin cimit dih le tar hin thi dih le Kawlram ah minung zong um ti lo saram lawng an tang lai tiah siseh law cabuai chungah cun ngingchian ye la cang ko seh hriamtlai vialte rak chuak dih ti seh law nan nih zeitindah nan leh hna hnga timi te kha mah an halmi kha vun bet piak chap mah kha nangmah nih na vun kan lehnak caan si lai kan i lawm. Siseh atu Pu Henry nangmah na chimmi zong khan a van fiang ngai ko ti cun amah zong nih chim bang an kan hlen peng e. Ahohmanh nih kan zum ti lo mah ruangah cun a hrampi in bong lawlaw si ti kha kan aupi ciomi cu si ti 88 thawk in vei ah nihin tiang an tactic vialte kha cu kan rak theih i lam kan zawh lio zongah siseh sit ka a chu miu lam a chu ne ti kha a si i ho paoh kan theih cio ko bu ah khan a tak ah hin i ralrin le kalpi thiam hi har ngai atu zong hi divide and conquer bantuk ṭhencheu i tai kha a kan timh cuahmah mi kha si te cucu ke kan i ton cuahmah rih ko hi tluk in kan theih cang a zia kan ti ko bu ah khan te mah cucu a tak i kan ton ve hnu ceu khin kan lung a fim atu hi kan theih bang khan te tunai ka chim bang khan Amah nih offensive a kan tuah khawh lo kha a sau pah cang tik kanmah le control area cio khan kan lor hna. I hmun le ram kong te a nawlngeihnak kong ah khan kan buai cio i cheukhat cu sipuai tama aa mermi zong tampi an um. I ti bantuk a si. Mah ah khan khualipi ngaingai kha le kan la kho deuh lo. A dang pawl kha kan lak dih kanmah control area tam tikah khan mah ruangah atu bantuk i lornak le khat le khat karlak ah thil tampi kha a chuak i mah ruangah cun atu hi counter offensive a van kan tuah ṭhan ah khan a van kan nawr khawh pahnak si. Atu hi lung a fim cio i te NUG thong in EAO in atu i PDF CDF vialte si zongah mah kan lungrual lo ahcun kan dih ko lai hi ta ti kha hngalh cio si. Atu hi van i sersiam cuahmah si 26 chung hin kan i sersiam khol a tak i kanmah kan tonmi kan ṭuan lio cuahmah si fawn ti khan te i kei cu ruahchannak ka ngei ngai ko kan i sersiam kho lai i ke major counter offensive kan tuah khawh ṭhan ve si khan cun kan nam thai khawh lai ti kha ka van ruah ngai maw. Mah cu si atu hi ramchung i dothlennak minung pawl paohpaoh i kan lungput ah khan cabuai cungah biaruah ding kha cu a um bak rih lo. I cabuai cung biaruah kha cu ahohmanh nih kan zumh lo pinah a duh zong kha kan duh lo i te meithal in donghter usih a hram hi bongh ko usih ti khi si. Meithal ka timi kha cu tahchunhnak ka sin an theih ciomi si ko i te i raltuknak khan donghter ko usih Min Aung Hlaing hi ralhrang ralkap hi tai lawlaw usih ti kha cu kan lungput cu a si cio rih. Aho paoh nan theihmi kha si ko. Atu kha a tlangpi cun Min Aung Hlaing na tactic kha EAO pawl tu kha cu cabuai cung biaruah ding in a sawm hna i PDF ti bantuk CDF pawl atu NUG tel khin te nan nih cu surrender rak tuah u ti bantuk deuh kha si ko a kan thleidan dan kha mu. Mah ruang khan atu kha Chinland Council chung zong ah khan CNF hi can kal te ko lai e hei ti bantuk phun nawn biachim zong kha tampi an um. Asiloah an kal lai lo i anmah ko cu pei ralhrang dohnak ah cun in NUG he zong minthu hmasa an si ve cun meithal puah hmasa an si. Nihin tiang zong hin CNA hi kei cu ka zum hna kan dothlennak ah hin cun ral hi tei bak an i tim ko natein kan ral sining le kanmah chunglei sining thil tampi ruang khan duhning in a kal khawh lo bia tu a si rih. Cu ruang kei cu CNF CNA zong khi dothlennak ah lungthiang tein ni pek ko caah tiin kei cu anmah lei khi hnuchit le kaltak ti phun zong khi ka sia rem tawn lo nak si. Anmah he rianṭuan ṭi hi ka zumh hna. Khi an honest, an lung a thiang, an yuta ko tiah ka hei ti tawnmi kha si. Chinland Council zong a um ko i kha bantuk zong a si ahcun Chinland Council in ceih ta a si lai. Cu hnu lawng kan kal ṭi te hnga. Chinland Council chungah hin divide and conquer idea kha cu Min Aung Hlaing nih a hmang kho rih lai lo. Atu tiang kan i funtom dan ah. Cucaah CDF Hakha zong kha a dang te hin kan au khi hei si selaw, au hmanh kan au lai lo nih lungput ahcun mu a hmaan te CDF pawl zong kan au lai lo. A dang te au hmasat ding kha cu CNF CNA deuh tu si te ko lai. EAO dirhmun a rak phan cangmi si caah mu. Cucaah kanmah lawng hmanh khin hei kan au sehlaw ruah awk a ṭha hlei lo. I Chinland Council pei kan um cu Chinland Council ah kan i ceih ṭi lai i zeitindah mah hi dealing kan tuah te lai ti kha i ceih ṭi si ko lai. CNF zong Chinland Council ah za za ṭha tein an um ko. CNF zong a dang tein an kal hlei lai lo. I Min Aung Hlaing he ruahnak ding caah cun ti kha kei cu ka ti tawn hna i cheukhat nih cun atu kha Min Aung Hlaing nih kha bantuk biaruah phun hna ti tikah khan CNF cu an kal te ko lai ti phun i a ceih hmai zong khan um natein kei cu ka ti ko hna an kal lai lo. I Chinland Council ah hmunkhat te ṭha te ummi kan si. Chinland Council i ceihkhan ṭinak in thil a kal ko lai. Tu tiang ah Chinland Council cu raltuk bak kha a papekmi kan si ko. Tukum 2026 i kan ni tinh bikmi zong raltuknak ca a si. Raltuknak ding ca hin minung kawl ṭi usih kan ti tu minung kan kawl ṭi cun tangka kawl ṭi usih kan ti CCFT Chinland Council Fundraising Team timi kan ser ṭi i mah cucun tangka kan kawl ṭi hna. Khaka khan Chinland Council kan timi cu nan theihmi si kan dihlak kha kan um CNF thawk in ti CDF in MP pawl kan dihlak te i funtomnak bu kha si ko ti khan kha bantuk in divide and conquer cu kan chungah cun a ra kho rih lai lo ti kha ka tiah kei cu ka fianter tawn hna i te mah cucu ka zumh ko i cu bantukin kan nih cu meithal in bia tam deuh chim a hau ti kha a dirpi bakmi kan si ko Chinland Council zong atu i biahaltu i a chim bantuk khan te cabuai cung cu kan zum bak lo. A voikhatnak ah khin tam nawn te a kan cohlan hmanh ah a kan entai ṭhan lai i tikhan in a voi thum a voi li a voi nga nak ah cun biaruah pa khan kan kehleng kha kan phelh pah lai kha ti khan a donghnak cun kanmah biachim kho ti lo le al kho ti lo dirhmun ah kan tuah dingmi a thluak kha cu theih cio dih si ko tikah te meithal in kan dongh hau. A biapi cu ramdang lei pawl tangka nan rak ṭan hau ko. Ramchung cu kan lung a ṭhawng bak rih, nunnak pek ngam tampi kan um. Tu i cabuai cung cu kan zum bak lo, meithal hi kan zumh bikmi si ko he. Cucaah cabuai cung kan i ruah zong kan meithal nih bia chim deuh te lai. Cucu atu kan dirhmun bak si a biapi cu tangka ramdang pawl nan ṭan a hau. Ti lo ahcun in ke kan nih cu nunnak kan thap laklawh cang i maw kan thisen kan kut ah aa neh laklawh cang tikah khan tuah lo awk ṭhalo in kan tuah ṭung ahcun a donghnak ah Muisewa te hna kan i mer sual lai. Cucu ramdang mizapi upatnak te he vei ah van in chimh kan duhmi hna a si. Ngol awk kan ṭha ti lo cu kan nih cu thisen phuba kan liang cungah khinh si cang. Cucaah cun in tangka lungtho te nan kan pekmi nihin tiang upatnak te he kan i lawm e kan ti i cu te cu kan i bochan lio ah hin CNF thok in ti CDF vialte mah cu te cu upatnak te he kan in nawl lengmang hna lio hin kan ṭanpi u ṭang u meithal tangka he nan kut cungah um ko cu chuah u ti lo ahcun kan a donghnak a donghnak ahcun mui sewa hna kan tuah sual a si ah khan cun kan miphun a rawk dih lai. Kanmah zong chikhat cu kan ṭhawng ko lai, meithal tam nawn te kan cawk lai, kuan kan cawk lai, rak kan tu ko lai. A donghnak cun kan mipi kan rawk lai, kan ram chung zong an hin tiang ah dingfel tein kan her kan har le har ko si mipi pekmi cung teng kan ti mi hi kan theihthiam piak ve u la ti kan biakamnak kan biahrennak kha mah atu zong hi kan har ngai cang nan theih ko cu ta kan har ngai cang nan kan pek ti lo ruang a si mi tam deuh nih mu cucaah cun kan pe u kan dirkamh u dingfel te le thianghlim te hin ṭhawng ngai in hi dothlennak hi ramchung ramleng kal ṭi usawh kan tai ko lai lungdong hlah u ti zong kha mah he pehtlai khan van chim chap chih ta ka duh mi si ka lawm. Cusa kan i lawm bak se tuzan in na vun chimmi kha si mipi hna zong tuzan ngaimi nan tampi thazaang tampi si lai tiah ka ruah i theih kan theih ko an theih tuk ko kan theih cio ko bu ahcun i thlen cu lungfim te cu duh ding si lo te se kan i lawm kan i lawm siseh puan rih. Siseh na chim ciami chungah khan raltuknak in rualremnak tu he hmai ah vun chia rih usalaw hi te tu hi timhtuahnak ngei usih timi he pehtlai khan atu ah CB an um i CC zong khan um tikah khan online chungah cangram hmuhmi siseh cun zapi zaran nih ceihmi chungah siseh nannih kha chungah khan ummi nan si bantuk khan mipi nih puai zoh i zoh ahcun ah CB le CC cun ram bak lo Laimi le Laimi si ko Lai holh hmang veve min si ko na ten uico le meheh bantuk an si ti khan hmuh khan an si ti khan mi hi tah nan i rem kho lai maw nan ṭangṭi kho lai maw timi kha nangmah na hmuh ning na vun kan share nak caan si rih lai kan i lawm. Ah siseh vei ah kan i Chinmi hi nan theih bantuk in te biaknak zong ah cunin zatlang nun lungmuh i kan timi phu zong ah te kan i ṭhen tuk nan theihmi kha si ko tam ning khi te biaknak zong ah khin bu zeizat reng ruang dah kan um a Baptist lila hmanh ah khin ke Chin ram huap in hmun khat kan i funtom kho hlei lo MBC aa pehmi Baptist phu khi phu hnih a tlawm bik cu keimah cu ka theih i ti kha bantuk khan kan um. A taktak ahcun ramkhel tu hin kan lung a rual ning hi khuaruahhar si. Atu kan i ṭhenmi khi hei tuak ulaw ti Chin huap ah CB le a CC lawng kha tlawmpal aa va ṭhen deuh ah khan kan tlai. Mah chung zongah CC chung zongah cun atu bantuk i mah le pengtlang deuh tete rak dir kha si. Mah kha pau dothlennak ahcun a herh ko ti kha rak ruah cio a si. Tahchun ah Hakha peng ahcun kanmah CDF Hakha lawng kan um ko cu kan i ṭhen lo. A taktak ah mah khi khi kan lung a rual lo tuk ee, kan i ṭhencheu tuk ee ti i va buaipi awk ah khin ka ruat tuk rih lo keimah hawi hna nih cun mu. Tlawmpal te van i ceih deuh i caan van lak deuh a kal deuh ahcun Chin, Chin ah khan pakhat kan si ṭhiamṭhiam cu kan lungput khi mu. A ruang cu atu khi Mindat kan unau an si zong Kanpalet an si zong ah te atu i Falam kan unau an si zong Tidim lei an si zong ah Chin kha an cohlan ṭhiamṭhiam ko cu. Chin ṭhiamṭhiam ah an nangan kha an ramkhelnak kha an chiah ko. An dothlennak zong Chin an chiah. Natein i ṭhithruai rianṭuanṭinak tu ah khan tlawmpal te duhning aa khat lomi ruang atu i CB le CC kan vai i ṭhenmi khi a si. Biaknak lei in tahchun ahcun ve ah AGC ah khan cun AG RCC ah khan cun RC ah khan kan umṭi ko natein ṭhithruainak ah khan bu ah kan vai i ṭhen bia tu khi si. Ve ah a UPC le Baptist hell nan tla lai i hei ti bantuk i al phun kha kan si lem lo. Cucun in a Buddhist le Khrihfa bantuk i aa va ṭhenmi kha kan si hlei rih lo e. Yeah. A sining te khi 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 thachiatpi phu ah kei cu ka ruat tuk rih lo. I mizapi zong nih mu i caan tampi ahcun ve ah mi soisel le Cucunin mah i ṭuan dingmi phet i chemnak ding ca khin sonhtarh ah khi bantuk tete hna khi kan hman tawn deuh tiah ka ruat i a miphun huap thil kong i kan ruah ahcun mah hihi cu a nem te i hmailei ahcun te ve bantuk khin a ṭhet hluttaw le o hluttaw bantuk nawn a si lo le Democrat le Republic bantuk khin Republican le Democratic bantuk khin a va um te ding kha kan si ko. Mah khi khi a ṭha ngai opposing view khi aa ralchanhmi tete le aa khat lomi thil a um zong kha kei hawi hna cu ka mitthlam ah ka cuanh tawn. CB le CC hi hmailei ahcun a Democratic le Republican bantuk te khin ve ah party pahnih bantuk te zong khin a kal te lai. Chinram ṭhatnak tu le lam hmanh a si te hnga maw ti hmanh khi kei ruat ko lo ma. I cu dirhmun cu a si tikah kan hnulei ah mah le mah kar i kahnak a chuak sualmi te kha cu kan lung cu a ṭha cio lo. Asinain hmailei cun cang ti lo ding mah le mah kar ah meithal te hna hmang lo tiang ding kha cu i ceih lengmang zong a si i cun atu bantuk a biapi bikmi kan ral tuk ṭinak kong i ralhrang kah ṭinak kong te hna kha cu i ceih ṭi khawh tuk si kan kap ṭi ko atu zong kan kah ṭi ko cu natin a major scale deuh in te khualipi laknak ti bantuk pawl tu kha kan van kal kho deuh rih lo mah zong cu kal khawh kan van i zuam lai. Cu hnu ah kan miphun le kan ram runvennak ca zong kha ceihti khawhnak a um lai. Next step pawl te i voikhat ah khin ceih dih voikhat ah tlamtlin dih ti bantuk pawl kha a har tawn i i step by step tein a kal kho ding khi tampi a um rih. Atu ah hin kan rian biapi bik zeidah si ralhrang kan common enemy i teita kha kan nih cu pakhatnak kan chiah peng. Cu kan tei cang hnu ahcun kan miphun he aa pehtlaimi kan ram he aa pehtlaimi hnahnawhtu thil a lenglei hnahnawhtu thil dangdang te kha bantuk kong zong kha kan ruah te lai. I piang ko chim ahcun AA kong te hna te ruah ṭhan rih a hau. Cu hnu ahcun kanmah miphun ram chungah kanmah chunglei zong kha bantuk kha ruah rih a hau. Thil tampi khi rian khi tampi tang rih. Mah cun thil dang miphun le ram sersiamnak rian a tam tukmi pawl kong kha kan va buaipi dih si khan atu lio kan rian biapi bikmi kan tlolh lai ti kan phan ruang kan nih hna cu tu bantukin kan common enemy tu kha pakhatnak kan chiah i cuka ahcun kan i funtom kho ko lai kan i funtom kho ko atu ah kan i chawn tawn ko hna pengin bia kan i ruah tawn ko hna asinatein hmunkhat te i raltuk ṭinak kong ceih ṭinak te kha a van bau rih i mah zong cu a lam kan ser lai ti kha aho paoh nih ruahmi kha si i caan tampi ah mu buainak tete le hnahnok a hotmi pawl khi cikhat cun a lo ṭhanmi khin si ko cu a lio caan ah vung a van ti i mah kha khan cun a dai ṭhan i kha lio i a linhsat lio kan thinhun tukmi kha tlawmpal cun a dai ṭhan ko cu cucaah cun i lam nai tuk i cuanh lo lam hla deuh i cuanh a hauh caan tawn te hna kha um i cucaah miphun huap in i caan sau thil in ti i kan zoh tikah hi pawl hi thachiat pi awk le buaipi awk cu a si lo i kan raltuk ṭinak le biapi mi ahcun i funtom khawh a si ko. Cucaah nan thachia hlah u ti zong kha hi ka hmun te hin kei ka ruah khawh tawk te van chim ka duh mi si. Tawi tuk hin khua kan ruah dan ding si lo ti te kha mu. Siseh kan i.